sonai. Tes, tes. Iya. I. Songon hobel. Oh, jolmana. I, tes, ya. I. Shalom Bapa Inang. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonai age nasiam na maposo. Tarpuji ma Tuhan, ibere do kesehatan hubanta bani sadari on, boi hita mangikuti kebaktian berbahasa Simalungun. Hal nai Bapa Inang, ipangindo hanami hubani nasiam na mamboban alat komunikasi, ase dear namin inonaktifkon, ase ulang mangganggu bani hahomion ni kebaktianta. Ipindo hanami ase saat teduh hita parlobei. Saat teduh selesai. Bapa Inang na maposo, topik mingguanta sadari on ai ma Jesus sipambobai na bonar. Goran ni minggunta minggu pa-11-hon dob Trinitatis. Na marambilan banta sadari on ai ma Bapak Pendeta John Henrikson Haloho. Hal nai Bapa Inang, mandoding ma hita humbani Haleluya 450, ayat 1, 2 pakon 5, Sihol do uhur nami. Bani ayat 2 indo hanami, ase riap ma jongjong jemaat. Sai Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoron ampa uhum. Idop ni uhur ni Jahowa do manggoki tanoh on. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martumpu do hanami bani ari na pinansingmu. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu, marhitei hata ampa pambahenannami. Buhai Ham uhurnami, marhitei Tonduymu na pansing in. Ase marmalas ni uhur hanami, mambalosi janah mangkorjahon hatamu. Ai hatamu in do hagoluhannami. Marhitei Jesus Kristus Sipaluah in, roh hanami mangelek hu Bamu. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita. Bapa inang, marsangap do tongon Tuhanta, halani hita ipaluah, halani Jesus Kristus. Halani ai mandoding ma hita humbani Haleluya 228, ayat 1 pakon 2, O Jesus na marsangap in. Ayat 2, martuah do kuriamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Sopothon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Iporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasumu in marhitei horja na hinorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami marimbang mambere hubani halak na hahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganup dosanami in. Halani ai roh do hanami hu lobeimu, mansapothon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa. Nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalashon bani romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita. Bapa inang, sonai age na maposo, mandoding ma hita humbani Haleluya 436, ayat 1 pakon 2, sadia dokah nari. Naibataku, ulang tarpunjung ahu hu lambungmu. Ayat 2, sadia dokah nari Ham Naibataku. Sadia dokah nari Ham Naibataku, munsuh pagijang diri mangodoh Ham. Sai hatahon bakku hagogohonni, solmon dutonni ahu ninuhurni. Idop uhurmu pangajamanki, Ai pitah do haporusanni, urupi Ham ahu, Ham Naibatangku, ase ganup pusuhku unduk Bamu. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron naparngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na so dokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Bapa Inang, sonari masuk hita ma acara khusus, na parlobei pelantikan pengurus tumpuan lansia, na paduahon persembahan pujian humbani Bandung Timur, na patoluhon persembahan pujian Bapak Sektor Kana. Sonari das ma hita bani acara khusus na parlobei, ai ma pelantikan pengurus tumpuan lansia GKPS Depok, ase roh ma nasiam hu lobei na sihol ilantik, janah mandoding hita. Pasirsir hita dodingta, Haleluya, nomor 375. Dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 3. Ai ise suruhonku? Ijon do ahu Tuhanku, sai suruh Ham ma ahu. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, dalam rangka menjalankan tugas panggilan dan suruhan gereja, bersekutu, melayani, dan bersaksi. Gereja memerlukan dukungan seluruh jemaat dan pelayan yang telah dipilih dan ditetapkan di tengah-tengah jemaat ini. Pada hari ini kita bersyukur sebab Tuhan masih mempercayakan jemaat ini untuk melanjutkan pelayanan melalui Tumpuan Lansia GKPS Depok. Tumpuan Lansia merupakan wadah persekutuan bagi warga jemaat lanjut usia, tempat untuk saling menguatkan, berbagi kasih, dan tetap setia melayani sesuai dengan karunia yang Tuhan berikan. Jemaat yang terkasih, sesuai dengan hasil periodisasi kepengurusan Tumpuan Lansia yang telah dilaksanakan, maka hari ini kita akan melantik pengurus Tumpuan Lansia GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Pengurus yang berdiri di hadapan Tuhan dan jemaat saat ini dipanggil untuk melayani dengan kasih, kesetiaan, dan keteladanan iman. Saudara-saudara pengurus Tumpuan Lansia yang telah terpilih, melalui pelayanan saudara, diharapkan seluruh kegiatan Tumpuan Lansia dapat berjalan dengan baik sesuai dengan tujuan yang telah ditetapkan, yaitu menguatkan persekutuan lansia, memelihara iman, dan menjadi berkat bagi jemaat maupun masyarakat. Karena itu, marilah kita sehati sepikir mendukung mereka dalam doa, dukungan, dan kebersamaan. Ingatlah, dalam pelayanan ini kita adalah kawan sekerja bersama-sama dengan pelayan lainnya di jemaat ini. Berserahlah senantiasa kepada Tuhan. Kiranya kasih karunia Tuhan Yesus Kristus menyertai saudara-saudara dalam menjalankan tugas pelayanan. Amin. Kita bernyanyi. Mandoding ma hita Haleluya nomor 503, dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 4. Gok bai malas ni uhur. Huharinggaskon ma haganup horja na ondos bakku. Huharinggaskon ma haganup horja na ondos bakku, janah sai huhorjahon pongkut bahen sangap ni goranmu. Mega, mega uhurhon mangkorjahon parentamu. Goyang bergas nuanon, Ham do na mamasu-masu. Ibasa ma surat keputusan untuk Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, nomor 278 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025, tentang pengangkatan pengurus tumpuan lansia. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang, satu, bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus tumpuan lansia di GKPS Depok, masa pelayanan 2023-2025, dan untuk menjamin kesinambungan pelayanan, dirasa perlu menetapkan pengurus tumpuan lansia masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, Program Pelayanan GKPS Depok tahun 2025. Memperhatikan hasil pemilihan pengurus tumpuan lansia yang dilaksanakan pada Rabu 13 Agustus 2025. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pengurus tumpuan lansia Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Ketua, Sintua Emeritus P. Sudirman Purba. Sekretaris, Sintua Emeritus Tony Johnson Saragih. Bendahara, Inang Asni Evelina Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 31 Agustus 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani, Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan Roh Kudus, dengan ini, pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menyatakan pengangkatan saudara-saudara sebagai pengurus tumpuan lansia masa pelayanan 2025-2030 sah. Tuhan kiranya menolong dan memberkati saudara. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah kami di dalam Yesus Kristus Raja Gereja, terima kasih, puji, dan hormat kami naikkan kepada-Mu, karena kasih karunia-Mu yang selalu memelihara gereja-Mu melalui pekerjaan dan pelayanan hamba-hamba-Mu. Tuhan, tiliklah akan kami, khususnya pengurus tumpuan lansia masa pelayanan 2025-2030 yang telah oleh jemaat di sini telah menetapkan mereka sebagai pelayan di GKPS Depok, kini berdiri di sini menerima tugas pelayanan tersebut. Tuhan kiranya senantiasa memberikan kepada mereka karunia-karunia Roh Kudus-Mu, agar mereka penuh hikmat dan kuasa menjalankan tugas yang diserahkan kepada mereka, agar kiranya melalui pekerjaan pelayanan mereka semakin nyata kasih, anugerah, dan berkat yang daripada-Mu kepada semua orang. Taruhkanlah pada mereka hati yang mengasihi Tuhan, sehingga mereka mampu melayani jemaat-Mu, agar kiranya nama-Mu semakin dibesarkan dan dimuliakan di tengah-tengah jemaat Tuhan di GKPS Depok ini. Amin. Ase menghadap hu jemaat ma nasiam, banta ganupan kuria ni Tuhan, on ma orang tuanta na dob ipilih anggota tumpuan lansia na gabe pengurus tumpuan lansia i kurianta, bere hita lobei aplaus sebagai dukungan hubani sidea. Idilo hanami ma, soman nami pimpinan majelis jemaat, Bapak Pendeta Resort, pakon ni Bapak Pandita, laho mambere SK sekaligus padaskon ucapan selamat hubani sidea. Masuk hita ma acara khusus na paduahon, idilo hanami ma hubani nasiam, panitia pakon majelis jemaat han GKPS Bandung Timur hu lobei on. Bani hita ganupan kuria ni Tuhan, songon na ibotoh hita bani program Distrik 7, na dob somal ilaksanahon bani piga-piga periode i Distrik 7 on, ibagas sada pangahapan, sada persekutuan do haganupan jemaat gereja-gereja na dong i Distrik 7. Halani ai do domma itotapkon bani sada tahun dua hali marpesta sa-Distrik 7. Khusus bani tahun on 2025, iondoskon do anjana iprogramhon do pesta pembangunan na sekaligus homa na gabe tuan rumah untuk rapat koordinasi distrik, ai ma GKPS Bandung Timur. Halani ai do roh hasomanta han GKPS Bandung Timur ijon, halani ai bere hanami ma panorang hubani nasiam laho patandahon sekaligus padaskon tujuan atau pangarapan nasiam hubani kuria GKPS Depok. Ya. Ya, somani sekretaris jemaat hanami ijon anggo lang dong hasoman kan. Horas hubanta ganupan, Bapa Inang. Tarpuji ma Tuhan, bani parjumpahanta bani siang ni ari on. Hanami ijon jongjong na gabe panitia Rakor Distrik 7 pakon ni Pesta Pembangunan GKPS Bandung Timur 2025. Sonaha pangarapan nami, Bapa Inang, tontu bani tahun on sihol ni uhur nami namin ai ma na laho memperluas gereja GKPS Bandung Timur. Halani dengan kondisi gereja ni hanami sonari domma agak sempit. Janah persis ni detail ni mungkin boi itampilhon video singkat sonaha situasi kondisi kebaktian i GKPS Bandung Timur. Mungkin boi itampilhon tim multimedia. Horas, salom ma hubanta haganupan. Ipadas hanami singkat keberadaan gereja GKPS Bandung Timur, Resort Bandung, na domma jongjong hubani tahun 2000. Bani panorang on, jumlah anggota jemaat berjumlah 166 jiwa humbani 45 KK. Janah ibadah parmingguan pakon kegiatan na legan ilaksanahon i ruko dua lantai dengan total luasan 120 meter persegi na berlokasi i komplek Ruko ITC Baranang Siang, Kota Bandung. Bani ruko on, parmingguan nami ibahen i lantai dua, tapi halani lang cukup, ibahen tambahan i lantai sada dengan menggunakan visual infokus. Jadi anggo adong acara khusus, ruang ibadah penuh, bahkan beberapa anggota kuria lang dong be dapot tempat duduk. Puji Tuhan bani jumlah anggota kuria na terus bertambah setiap tahunni. Bani situasi ai, sihol ni uhur pakon tonggo nami mambahen perluasan gedung gereja, marhitei mamboli sada ruko na berdampingan pakon na adong sonari on, ase boi marminggu bani sada ruangan atap pe sada lantai yang sama. Sonai homa, haganup kegiatan, baik setiap seksi pakon kegiatan kuria, boi maksimal idalankon. Nasiam bapa, inang pakon na maposo, ase boi terwujud pembangunan atap pe perluasan gereja GKPS Bandung Timur, mangindo hanami bani dukungan dana pakon tonggo hubani nasiam haganupan. Janah bani dukungan nasiam ipadas hanami, diatei tupa ma hubani nasiam, Tuhan Naibata ma manramoti pakon mangkasomani hita haganupan. Songon hata ni umpasa ma, i durung ma haporas, i tao ni tao Toba, sai andohar ma hita horas-horas, ihasomani Tuhan Naibata. Horas ma, Tuhan Yesus memberkati. Ai ma kondisi ni hanami Bapa Inang, sonai homa na maposo, situasi kebaktian i Gereja GKPS Bandung Timur. Janah songon na domma ipadas Bapa Pengantar Jemaat nongkan ai, hanami domma nitodoh gabe panitia untuk rapat kerja pendeta penginjil se-Distrik 7, sonai homa rapat koordinasi PMJ pengurus resort se-Distrik 7, na iadongkon holi bani tanggal 24, 25, janah pesta iadongkon tanggal 26 Oktober 2025. Jadi total anggaran na ibutuhkon untuk haganupan kegiatan ai, rapat kerja, rapat koordinasi, pakon pembelian sada ruko sekaligus untuk renovasi perluasan, ibutuhkon ma total dana ni 3 miliar. Tontu lang margogoh hanami Bapa Inang, anggo pitah hanami do manatang horja on. Halani hanami pitah 45 KK do hasa hanami, ai do ase roh hanami hubani nasiam, orang tua nami, hu GKPS Depok on, mangindo dukungan dong tonggo, sonai homa pangurupion marhiteihon ni struk na domma ibagihon hanami nongkan hubani nasiam, ibagas struk domma lengkap, ibagas amplop domma lengkap pakon ni nomor rekening, boi QRIS, janah satonggo hanami, sonai homa hita haganupan, ase boi iurupi nasiam hanami, ase boi mardalan horja on ibagas na dear. Janah hanami holi, salosei holi hanami marsahap, iboan hanami do siluah nami. Janah i marhite persembahan pujian. Tontu banggal do malas ni uhur nasiam bani dukungan untuk pesta on. Halani riap do homa Bapa Bendahara Umum ibagas kepanitiaan umum, ai ma Bapa Sintua Joab Tarigan. Ase tontu ase riap ma tung hita, dukung nasiam ma hanami, ase boi mardalan horja on ibagas na dear. Ai ma mungkin hata nami, Bapa Pengrenger. Terima kasih. Oke, terima kasih ma hubani hasomanta. Hubani hita ganupan kuria, songon na ipadas nongkan, memang bendahara umum panitia ai ma salah sada majelis jemaat han kuria on, anjaha holi na ibotoh hanami, berangkat do sebagian han sektor Samaria laho bani mangurupi, atap sekaligus bani kesaksian pujian anggo lang salah hanami bani pesta ai, anjaha ai pataridahkon hasadaonta i tongah-tongah Distrik 7 on. Marhitei dukungan dana na sihol ipangindo hubanta Bapa Inang, totap ma hita mangidah sonaha Tuhan laho memakai hita mangurupi horjani. Tidak akan ada yang pernah menyangka seorang janda miskin dengan segenggam tepung dan sedikit minyak dimampukan Tuhan memelihara hamba-Nya. Ketika kita diminta Tuhan berkontribusi di dalam membangun rumah Tuhan, bukan kita memberikan kelebihan, bukan kita memberikan apa yang kita punya, tapi kita meminta Tuhan menyediakan. Itulah yang menyebabkan seorang Abraham mampu mempersembahkan anaknya, karena iman yang sedemikian yang membuat Abraham bisa melihat ketika Tuhan meminta, Tuhan akan menyediakan. Tidak ada satu pun yang menyangka Tuhan sudah menyediakan domba pengganti Ishak untuk dipersembahkan. Ketika kita akan sebentar lagi menuliskan dukungan dana melalui struk janji iman yang telah dibagikan bagi kita, dalam doa yang sebentar lagi akan dibawa oleh pendeta dari GKPS Bandung, hamba Tuhan. Mari kita menuliskan dengan berdoa kepada Tuhan. Tuhan, kami rindu menjadi alat Tuhan untuk Tuhan pakai, mencukupkan, mangurupi, dihut hanami simada horjamu. Sadia pe ipakei Ham hanami Tuhan, Tuhan yang menyediakan. Ai ma Bapa Inang hakikat janji iman. Janji iman bukan karena dari kelebihan kita. Janji iman bukan karena kita berpunya. Janji iman bukan berapa yang saya mau berikan dari apa yang saya miliki. Janji iman adalah Tuhan memakai kita dan Tuhan akan menyediakan. Terpujilah Tuhan, na laho mamake hita, laho mangurupi horja ni hasomanta i GKPS Bandung Timur. Tarsadia pe ipadas hita Tuhan, ipadas hita jemaat, maka Tuhan akan memberkati itu sebagaimana Tuhan memelihara kehidupan si janda miskin dan anaknya. Mereka tidak pernah kelaparan di tengah-tengah situasi ekonomi sedemikian sulit karena mereka mengutamakan pekerjaan Tuhan. Memberi kepada Tuhan sebenarnya bukan memberi dalam kelebihan. Memberi kepada Tuhan adalah memberi di dalam kekurangan dan kelemahan kita. Itulah sukacitanya dalam memberi, ambil bagian dalam pesta pembangunan rumah Tuhan. Sonai ma na gabe pangantar humbani hanami, arap uhurta, porini pe lang ganupan hita roh bani sadari on, ipadas panitia do bani hanami 10 proposal yang sudah kami juga akan sampaikan kepada keluarga-keluarga yang telah Tuhan juga akan tunjuk sebagai cara Tuhan laho mangurupi. Halani ai, tarpuji ma Tuhan, ibagas tonggo, ibagas malas ni uhur ma hita padaskon, boi do bon, karena memang sifatnya janji iman, anjanah holi sirsir do pimpinan majelis jemaat mangurupi panitia ibagas na laho mengkoordinir ai. Halani ai, iondoskon hanami ma hubani Bapak Pendeta laho mambahen tonggonta, holi mandoding, sanggah mandoding do holi sidea bani sada lagu, ijai ma ituliskon hita janji imanta. Bani doding paduahon, riap ma taruhkon hita hu lobei on sebagai tonggonta laho mangurupi sidea. Iondoskon hanami ma hubani Bapak Pandita. Martonggo ma hita. Naibata Jahowa, Bapanami na i surga, sitompa langit pakon tanoh on, na mambotoh torus hu bagas uhurnami hajolmaon. Sangap ni in holongmu, na padomuhon hanami pakon kuriamu, na adong i GKPS Depok on. Iutus Ham do hanami hun kuriamu GKPS Bandung Timur, roh mansosouhon pangindoannami hubani hasomannami, ai ma dalam rangka dukungan dana, rapat kerja, rapat koordinasi, terkhusus ma i untuk pembangunan ni kuriamu GKPS Bandung Timur. Holong Ham Tuhan, ibotoh Ham do ise hanami i lobeimu, ibotoh Ham do sonaha keberadaannami, tapi pos do homa ni uhurnami, songon hatamu na pangkatahon bani Lahoan 20 ayat 35, martuahan do na mambere ase na manjalo. Halani ai porsaya do hanami Tuhan, domma buei ijalo hanami pasu-pasumu, pasu-pasu kesehatan, pasu-pasu hajorgiton, pasu-pasu parekonomion, tarlobih pasu-pasu paruhuron, ase ielekkon hanami, pasu-pasu Ham ma hauhuronnami, uhur na ungkap, untuk marsitogu-toguan, untuk marsiurupan, marhiteihon ni horja on, ase panorangni ma homa ni hanami, marsitungkol-tungkolan. Porsaya do hanami Tuhan, haganupan sura-sura na madear, haganupan ahap na madear, na humbamu do rohni, ase sonai ma homa ni haganupan pangarapannami, ungkapkon Ham, labahan ni pasu-pasumu, hubani haganupan hasomannami, orang tuanami, hasoman sakurianami ijon, ase marhiteihon ni horja na marsiurupan on, gabe sada olob-olob na bolon, gabe sada mogah-mogah ma on hubannami, bahwa dihut hanami parsimada bani horja panumpakion na humbamu. Tarpuji ma Ham Tuhan, ondos hubamu ma tonggo elek-eleknami, sungkupkon Ham ma haganup haporluannami, ibagas Jesus, roh hanami manrogop hu lobeimu. Amen. goluhta on parsatongkinan do. Lang adong iboan Ham anggo idilo Ham, ganup arta habayakon tading do i. Sisoya-soya do halojaonmu, anggo seng ra Ham mangihutkon Tuhan i. Parsatongkinan do goluhta i dunia on, songon panangkobor ni do parroh ni Tuhan i. Jaga ma Ham, pangkei ma Ham, bai parlahoumu. Parsatongkinan do goluhta i dunia on, horjahon na dear sanggah dong pe panorangmu. Ontang Ham Tuhan in bani ganup dalanmu, sadokah ni goluhmu. Goluhta on parsatongkinan do, lang adong iboan Ham anggo idilo Ham, ganup arta habayakon tading do i. Sisoya-soya do halojaonmu, anggo seng ra Ham mangihutkon Tuhan i. Parsatongkinan do goluhta i dunia on, songon panangkobor ni do parroh ni Tuhan i. Jaga ma Ham, pangkei ma Ham, bai parlahoumu, sadokah ni goluhmu. Parsatongkinan do goluhta i dunia on, horjahon na dear sanggah dong pe panorangmu. Ontang Ham Tuhan in bani ganup dalanmu, sadokah ni goluhmu. Ontang Ham Tuhan in bani ganup dalanmu, sadokah ni goluhmu. hinaholongan, manatap marpamboke ma nasiam bani ganup na masa on, seng tarbilangi be manggoki be janji ni Tuhan i. Ulang lalap-lalap mansari goluh, age gulut-gulut bahen habayakon, mambahen sonto uhurmin dohor bahen Tuhan i, hape lambin dohor ajal dunia on. Ai seng adong mambotoh panorangni bani parrohni i. Saguru bai Tuhanta, saguru bai rosuhni, ai do manigutsa. Sisoya-soya do ganup na ipatumpu bani dunia on. Sonaha pe bayakni, sonaha pe sangapni, seng dong gunani i. Ulang lalap-lalap mansari goluh, age gulut-gulut bahen habayakon, mambahen sonto uhurmin dohor bahen Tuhan i, hape lambin dohor ajal dunia on. Ai seng adong mambotoh panorangni bani parrohni i. Saguru bai Tuhanta, saguru bai rosuhni, ai do manigutsa. Sisoya-soya do ganup na ipatumpu bani dunia on. Sonaha pe bayakni, sonaha pe sangapni, seng dong gunani i. Bere hita ma uhurta, lambin dohor bani Tuhanta. Puji hita ma goranni, ronsi bai parrohni i. Ase tadilo goranni, goran i bai buku hagoluhan i. Sonari bere nami kesempatan hubani persembahan pujian hubani Bapa Sektor Kana. Tarpuji ma tongon Tuhanta, halani boi tongon hita mamuji Tuhan marhitei persembahan pujian, sonai hun Bandung Timur, sonai homa persembahan humbani sektor Kana. Bapa inang pemuda, mandoding ma hita humbani Haleluya 376, ayat 1 pakon 4, Tarbogei Sora ni Tuhanta. Tarbogei sora ni Tuhanta, bai haganupan bangsa i, ise na manggalangkon diri, laho mangkopkop ganup i. Hita ale sai sirsir pe, iparguru pe, pos uhurmu bai Naibata. Ayat 4. Tambahkon ma haporsayaon, na manaksihon Kristus i, ase martambah na porsaya hubani Jesus Tuhan i. Hita ale sai sirsir pe, iparguru pe, pos uhurmu bai Naibata. Salom, janah horas ma hubanta haganupan. Tongtong do ikatahon hita tarima kasih hubani Tuhan, na mambere hasehaton hubanta, janah panorang, na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhanta in. Halani ai, haganupan majelis pakon kuria GKPS Depok mangkatahon selamat beribadah ma hubanta haganupan. Sonai do homa ni hubani hasoman nami na hun GKPS Bandung Timur, selamat datang, selamat beribadah ma hubani nasiam. Secara khusus, atap adong hubanta na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok, ipangindo hanami, ase jongjong bani ianan na laho memperkenalkan diri. Multimedia bisa dibantu. Ya, hubani nasiam hasoman nami, na i sap tongah berbaju batik, memperkenalkan diri, dari gereja mana dan tujuan datang ke Depok untuk apa? Horas. Na, nasiam kunjungan do nuan hu Depok atap songon? Oh. Ya. Dear, selamat datang ma bani nasiam. Seandainya membutuhkan pelayanan, boi ihubungi nasiam majelis jemaat ataupun sekretaris jemaat i kuriata anggo sihol mendaftar hu GKPS Depok. Sonai ma, hundul ma nasiam. Adong pe? Ya, bekam. Shalom. Na maposo ya? Pemuda, ya. Boru Sinaga, merantau ke Depok. Ya, selamat datang. Jika membutuhkan pelayanan, bisa dipersilakan menghubungi pengurus seksi na maposo. Silakan duduk. Ya, domma ganupan. Ibasahon hanami ma tingting ni kuria, Minggu 31 Agustus, ai ma goran ni Minggu, Minggu pa-11-hon dob Trinitatis, dengan topik Jesus Sipambobai na Bonar. Ibadahta sadari on adong tolu hali, ibadah KBI pakon KBS, pelayan firman ai ma Pendeta John Hendrickson Haloho, na hun GKPS Bandung. Selamat melayani bani Pak Pendeta. Bani ibadah sore jam 17, pelayan firman ai ma Pendeta Resort. Minggu na roh ibadahta iadongkon do ai ma horja banggal na mapansing, na patoluhon tahun 2025. Seluruh jemaat mengucapkan terima kasih kepada keluarga Nyonya F.T. Munte boru Sinaga dari sektor Emaus atas persembahan bunga altar yang diberikan pada hari ini. Berita sakit, anak sekolah minggu Gabriel Purba, anak dari Sintua Calon Simpson Purba, sektor Kapernaum, sakit dan dirawat di Rumah Sakit Graha Permata Ibu pada hari Rabu 27 Agustus untuk menjalani operasi karena jatuh, dan saat ini sudah pulang ke rumah dan dalam proses pemulihan. Berita duka cita, telah meninggal dunia Bapak Ramona Haposan Saragih dari sektor Samaria pada hari Senin 25 Agustus di Rumah Sakit Ananda Babelan, Bekasi, dan pemakaman pada hari Rabu 27 Agustus di TPU Tapos. Kita doakan agar keluarga yang ditinggalkan Bapak ini diberikan kekuatan dan penghiburan. Pengurus lansia, nama-nama pengurus lansia yang sudah dilantik sudah tertera di dalam warta jemaat kita. Kemudian warga jemaat pindah gereja. Sesuai dengan surat yang disampaikan kepada pimpinan majelis jemaat, terhitung sejak hari ini, Minggu 31 Agustus, keluarga Nyonya S. Damanik Sarintan boru Tarigan dari sektor Emaus pindah jemaat ke GBI Mawar Saron, Depok. Seluruh jemaat menyampaikan terima kasih atas kebersamaan selama ini dan selamat bergabung di gereja yang dituju. Warga jemaat baru, terhitung sejak hari ini, resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok, Kristianto Oktavian Putra Saragih. Na maposo, surat pindah diterima dari GKPS Haranggaol dan masuk dalam kartu keluarga Sintua Danson Saragih, Inang boru Sitorus dari sektor Kolose. Pangapohon hari ini diadakan setelah ibadah KBS kepada keluarga John Aryaman Saragih, Inang boru Purba, sehubungan meninggalnya orang tua, Bapak John Happy Saragih, pada Minggu 3 Agustus yang lalu. Seluruh jemaat diharapkan dapat mengikuti acara pangapohon ini. Kemudian calon guru sekolah minggu, sesuai dengan surat rekomendasi pengurus sekolah minggu dan keputusan majelis jemaat pada hari Kamis, terhitung sejak hari ini resmi menjadi calon guru sekolah minggu di GKPS Jemaat Depok, Inang Romauli Simatupang dari sektor Jeriko. Jadwal pembinaan kepada calon majelis pada hari Kamis 4 September dengan topik yang kedua, teologi jabatan, narasumbernya adalah Pendeta Juniati Saragih. Minggu depan kita akan melaksanakan perjamuan kudus atau horja banggal na pansing yang ketiga, dan pada hari ini akan diadakan marguru. Kemudian dari pengurus sekolah minggu resort, dalam rangka pesta olop-olop resort, pengurus seksi sekolah minggu GKPS Resort mengundang untuk mengadakan lomba anak sekolah minggu antar jemaat yang akan dilaksanakan pada tanggal 5 dan tanggal 14 September jam 9. Jadwal kegiatan, daftar kegiatan sudah ada di dalam warta jemaat kita. Kemudian hari ini tamu kita dari kunjungan panitia Pesta Pembangunan GKPS Bandung Timur. Kemudian persembahan ucapan syukur telah diterima dua unit kipas angin untuk dipasang di depan ruang doa dari keluarga Rajawali Saragih Inang Boru Purba dari sektor Kapernaum. Kiranya Tuhan memberkati keluarga yang telah memberikan. Rencana kesehatian sektor Samaria akan dilaksanakan pada Jumat 5 September 2025 bertempat di Cimanggis Golf Avenue. Kemudian warta keluar kewargaan anggota jemaat. Berdasarkan laporan atas pelanggaran ajaran Kristen dan perkawinan yang dilakukan oleh saudara Johan Jamara Panjaitan, yaitu anak dari keluarga Sony Panjaitan Inang Boru Purba dari sektor Samaria. Dan setelah dilakukan verifikasi percakapan saat perkunjungan pimpinan majelis jemaat beserta pendeta resort kepada keluarga, maka mulai hari ini, Minggu 31 Agustus 2025, Saudara Johan Jamara Panjaitan dinyatakan keluar dari kewargaan GKPS Depok. Marilah kita tetap mendoakan Saudara Johan Jamara Panjaitan agar dia disadarkan atas pelanggaran yang telah dilakukannya dan mengalami pertobatan. Hubani nasiam, PA seksi Inang. PA nasiam bani ari Selasa jam 17, sipangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih, na martugas ai ma Inang na hun sektor Kapernaum. Partumpuan Inang saresort bani Minggu tanggal 21 i Tajur Halang. Bani seksi Bapa, pengurus seksi Bapa Resort mengundang partisipasinta ai ma untuk porseni seksi Bapa Distrik 7 bani Sabtu Minggu 18 sampai dengan 19 Oktober di GOR KONI Bandung. Na maposo sadari on pembinaan hubani pengurus seksi na maposo jam 14 das hubani jam 16. Pembicara ai ma pendeta resort dengan tema Stand Firm, Serve On, tetap berdiri dan tetap melayani. Warta humbani pengurus resort ataupun panitia olop-olop resort. Olop-olop resort akan dilaksanakan pada Minggu 14 September. Janah panitia mengundang haganupan panitia untuk mengikuti rapat sadari on dob konsi ibadah pangapohon hubani keluarga sektor Kapernaum. Bani nasiam orang tua nami, tumpuan lansia, PA nasiam bani ari Rabu tanggal 17, sipangajari ai ma Pendeta Richard Siboro. Sekolah Minggu sadari on mengadakan kesehatian pengurus sekolah minggu, guru sekolah minggu, pakon calon guru sekolah minggu, bertempat di Villa Daud Cisarua. Na mangihut hubanta parhorja. Sermonta bani ari Selasa tanggal 2, sipangajari ai ma Pendeta Resort, moderator ai ma Sintua Joni Amran Girsang. Daftar petugas domma adong ibagas warta jemaat. Sonai do homa ni partonggoan Jumat tanganan bani minggu na roh, domma adong 14 halak sintua pakon calon sintua na mambere tempat pelaksanaan partonggoan Jumat tanganan. Pokok-pokok doanta, bani ari Senin, iundang do hita ai ma doa GKPS untuk bangsa di tengah demokrasi dan kerusuhan yang terjadi pada saat ini. Masuk hita hubani kuria na marulang tahun, Majelis dan Jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun perkawinan, periode tanggal 1 sampai dengan 6 September. Adong 22 halak kuriata na merayakan ulang tahun kelahiran, Adong dua keluarga na merayakan ulang tahun perkawinan. Ai ma na parlobei keluarga sintua calon Jan Pederson Saragih, inang Les Maria Purba Sidabaol, Les Maria boru Purba, merayakan ulang tahun perkawinan bani 3 September. Na paduahon ai ma keluarga Natal Hamonangan Sidabutar, inang boru Silitonga, merayakan ulang tahun perkawinan bani 5 September. Na parpudi sahali ai ma tingting parduiton, rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 24 sampai dengan 30 Agustus. Total penerimaan sejumlah Rp22.577.000. Terdiri dari persembahan ibadah Rp11.807.000, banggal ni uhur Rp10.770.000. Total pengeluaran sejumlah Rp4.996.000. Sonai ma tingting na masa, na sihol sipamasaon pakon tingting parduiton ibagas minggu on. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami yang di sorga, kembali kami mengucap syukur kepada-Mu ya Tuhan, buat setiap berkat yang Tuhan berikan kepada kami ya Tuhan. Kami sudah memuji Engkau melalui nyanyian puji-pujian kami, bahkan kami sudah menaikkan doa kami ya Tuhan. Bahkan sebentar lagi juga kami akan mendengarkan firman-Mu yang akan disampaikan oleh Bapak Pendeta kami. Biarlah Roh Kudus-Mu yang hadir di tengah-tengah kami, sehingga firman itu dapat kami terima dengan baik ya Tuhan, bahkan dapat tumbuh, bahkan berbuah ya Tuhan, sehingga itu yang menjadi landasan kami, pedoman kami dalam menjalani kehidupan kami sehari-hari ya Tuhan. Kami juga sudah mendengarkan warta jemaat pada minggu ini ya Tuhan. Banyak kegiatan yang sudah dapat kami laksanakan. Itu semua kami menyadarinya bahwa itu adalah berkat karunia yang Tuhan berikan kepada kami, sehingga pelayanan itu dapat berjalan dengan baik ya Tuhan. Begitu juga dengan rencana-rencana kami ke depannya, biarlah Engkau yang senantiasa memberikan berkat, memberikan kekuatan kepada kami, sehingga kami dapat melaksanakan setiap rencana-rencana kegiatan itu, dan semuanya itu dapat berkenan kepada kehendak-Mu ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, kami juga berdoa bagi warga jemaat yang saat ini sedang berduka cita, dan demikian juga kepada warga jemaat yang saat ini sedang sakit maupun pemulihan ya Tuhan. Biarlah Engkau yang selalu memberikan berkat kepada mereka, memberikan pengharapan kepada mereka ya Tuhan. Dan harapan kami ya Tuhan, dalam waktu-waktu yang ke depan kami dapat bersama-sama untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Terima kasih ya Tuhan, begitu juga kami sudah mendengarkan warta keuangan di dalam jemaat-Mu. Biarlah Engkau yang memperlengkapi kami ya Tuhan, untuk dapat mempergunakan setiap pemakaian keuangan dalam gereja-Mu ini dapat kami pergunakan dengan baik seturut dengan kehendak-Mu. Bahkan warga jemaat yang sudah memberikan ucapan syukur ya Tuhan, Engkau yang menambahkan berkat yang lebih lagi kepada mereka, sehingga dengan penuh sukacita selalu dapat memberikan yang terbaik untuk pelayanan di gereja-Mu ini ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, banyak sekali permohonan kami, tapi kami yakin dan percaya bahwa di dalam Engkau, Engkau mencukupkan segala kebutuhan kami. Terima kasih ya Tuhan, ampunkan kami juga buat dosa dan pelanggaran kami, agar kami selalu layak untuk menerima berkat yang Tuhan yang akan berikan kepada kami. Melalui Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya 490 ayat 1 pakon 2, Sonang rapkon Jesus in. Sonang rapkon Jesus tongtong, rapkon Jesus tongtong, Ia manondang bai na golap in, rap Jesus daoh biar ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Baritahon Jesus in pakon hasintongan in, janah ulang mabiar ham ijin. Ayat 2, sai amilankon ma in. Sai amilankon ma in, amilankon ma in, amilankon ma in hasintongan in, sahapkon ma in, rap Jesus daoh biar ijin. Amilankon Jesus in pakon ganup hata in, janah ulang mabiar ham ijin. Amilankon Jesus in pakon ganup hata in, janah ulang mabiar ham ijin. Damei ni Naibata na tarlobih ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, in ma na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, bani na manjalohon hata hagoluhan in, ase parsimada ma nasiam bani hagoluhan sisadokah ni dokahni. Amen. Bapa inang na maposo hita haganup na hinarga ni Tuhanta, ambilan na ondos bani minggunta sadari on, ai ma minggu pa-11-hon dobkonsi Trinitatis, ai ma na humbani buku Heber, tarsurat bani Heber 13, mamungkah humbani ayat 7, janah iujungi bani ayat 17. Iontang hanami ase riap hita mambasa secara responsoria, hanami mamungkah humbani ayat 7, sonai ma uduti nasiam bani ayat 8, ronsi das hubani ujungni. Heber 13 ayat 7 das hubani ayat 17, dear ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Dear pungkah hita ma Heber 13 ayat 7 das hubani 17, sonon ma ihatahon hubanta. Golpa-golpa ase bujur marhaporsayaon, anjaha pambalosi bani sipambobai. Dingat nasiam ma na mambobahon nasiam, na mangkatahon hata ni Naibata bani nasiam. Ujung ni pardalanan ni sidea ma tonggor nasiam, anjaha tiru nasiam ma haporsayaon ni sidea. Ulang ma ra nasiam taruyun halani podah, na marbagei-bagei anjaha na legan. Dear ma gabe toguh uhurta marhitei idop ni uhur, sedo halani aturan-aturan pasal sipanganon, na so marguna bani na mandalankonsi. Ai i dara ni parsaranan ai do itutung daging ni pinahan. Dob ibuan sintua ni malim daroh ai hu bagas kamar na pansing ai halani dosa. Ase laho ma hita hubani Jesus, hu dara ni parsaranan ai, mamorsan hadorunanni ai. Anjaha marhiteihonsi ma, galangkon hita tongtong bani Naibata galangan puji-pujian, ai ma buah ni bibir na mangaku goranni in. Riap hita ayat 17. Tangihon nasiam ma na mambobahon nasiam, anjaha bolosi nasiam ma sidea. Ai sidea do manjagai tonduy nasiam, anjaha martanggung jawab pasal ai. Sihol ma malas ni uhur ni sidea mandalankon ai. Ulang ma marhoih-hoih, ai seng marguna ai bani nasiam. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Tarima kasih hubani Tuhan, tarima kasih hubani nasiam, boi riap hita marhasadaon bani sadari on. Janah adong do istilah ni hita Simalungun na mangkatahon, bintatar ma bintutur, urat ni jabi-jabi. Lobei ma hita martutur, ase ibotoh nasiam ise hanami. Goran tardidi nongkan ai domma isobut, lengkap pakon golar. Anggo tardidi lang dong pandita, dokkon si pandita itambahi ma ai. Hanami ai ma na margoran John Henrikson Haloho, domma marrumah tangga pakon inang boru Girsang. Tolu niombah ilayak-layakkon Naibata, dua dalahi sada naboru. Age pe Haloho hanami ulang pala sungkun-sungkun nasiam, satiga do hanami pakon bapak pengantar jamaatta. Orang tua nami marhuta i Raya Huluan, simatua i Indrapura. Na mamupus hanami Purba Pakpak, na mamupus bapa nami Purba Siboro, na mamupus ompung nami Girsang. Jadi anggo hita nami Purba do tong ai. Jadi anggo ihatahon bani komunitas, anggo ihatahon ma i rumah ni Purba, anggo hanami be somal do isobut halani sangkan ni anak ni hambing. Tapi anggo au lang ra be anak ni hambing i rumah ni Purba ningku. Jadi aha do ni sidea, anak ni meong ningku. Ai aha gak ni artini ai nini, anggo hambing i tungkarang do modom, tapi anggo meong, meong do marbantal, tulangni do mengalah ningku. Ai ma halani bujur ni tulang on, tapi namboru nami ialop marga Saragih, samarga pakon bapak parhangerta. Nai ma ai. Nai ma lobei, masuk ma hita hubani ambilan on. Baik, Bapa Inang, anggo igoran topik ni mingguta sadari on Jesus sipambobai na bonar, Jesus Kristus pemimpin yang kekal. Memang khusus ni hita GKPS mulai Agustus das hubani Oktober, memang kita bernuansa na ginoran olop-olop, ai ma mardingat pardas ni ambilan na madear hu tanoh Simalungun. Maka esensi yang mau disampaikan adalah tanpa adanya misionaris, tanpa adanya pamboan barita na madear, lang dong GKPS Depok on. Amen. Tapi dob konsi roh ompungta Augustus, marpala-pala ompungta J. Wismar, lang dong homa ni tonggo ni sidea hinan ase dong ma GKPS i Depok. Tapi marhiteihon ni Naibata na manompa hita, ibere uhur, ibere pingkiran, marrarat ma, margumei-gumei ma hita Simalungun na dong i Depok on, gabe ma tongon GKPS 44 tahun ma ra tene Bapak Parnger. 56. 46. Wah, Indonesia pe 80 dope. Berarti hampir satongahni. Coba, lang dong hinan na mamungkah tanoh i Depok on, tapi nai ma bujur ni Tuhan. Ibere tanoh hubanta, gabe garejanta, gabe rumahta. Tontu on pe sedo halani gogohta on. Anggo sanggah i Batam hanami sodap do hinan istilah ni hasomanta par-Flores na songon on. Sidea lang marosu anggo dong i perumahan. Tapi ibaen do istilah ni jai ruli, rumah liar. Goranni do rumah liar, lengkap do markeramik, marlistrik, mar-PAM do homa rumahni on. Isuan ni sidea ma ijai sangge-sangge, halaos, kincung, segala macam. Ro ma pardeveloper, ampu ma tuan nami laho ibuka ma rumah on, tanoh on mambaen perumahan. Pindah ma nasiam. Ai naha do nasiam? Hanami anak ni Tuhan. Tanoh itompa Tuhan. Masa anak Tuhan diusir dari tanah Tuhan nini? Wah, nai homa ma parsoalan. Jai naha ma? Memang au pe anak ni Tuhan do, ham anak ni Tuhan, sama-sama anak ni Tuhan. Tapi halani on adong sertifikat ni bangku. Memang on ma resok ni anggo halak Madura hinan sanggah i Kalimantan hanami. Ibere juma. Sertifikat nai ma jolom ham anggo jumo ni bangku. Tapi anggo anak halak Polres on lang pala sonai. Jadi naha ma? On ma, ijon sangge-sangge, bekam on kali 1000, halaos kali 2000, aha dope on, kincung hali 4000, halihon ham ma ganupan on, berarti gulmam on 100 juta, bere ham ma hu bangku nin, idapotan sidea, ah anak ni Tuhan ma hape tongon nin uhur. Nah, mase boi sonai, nah kita mau topiknya, Jesus pambobai na benar, apakah itu benar atau tidak? Tontu hita ma mangahapkon ai. Na jelas kebenaran daripada pimpinan Tuhan das hubani sadari on, ai do ase martahan kuriata. Mungkin mulai nari Kamis, nari Jumat, das age hanami na sogot, memang halani kondisi na demonstrasi, bahat do seolah-olah na masalahkon para pemimpin, tapi mulak ma ai ise gak ni homa ni pemimpin ai, hita do ai. Makana nantuari anggo i Bandung langsung do hanami mardiskusi pakon wali kota, naha ma hatahonon, isobut sidea ma istilah membangun Bandung yang harmoni. Protes ma hanami, mase harmoni ibaen. Memang soda do manangar harmoni on, ai sarupa ma ai membangun Depok yang harmoni. Marsiarusan do hita harmoni. Istilah ni sarupa ma ai bagaikan rel kereta api seiring sejalan tapi tidak pernah bertemu. Nai ma ai kan, halani sidea sibahatan, maka artini kalas ni sidea ma lalap na i babou, hita lalap ma i toruh, ai ma na harmoni. Kan lang sonai, maka membangun harmoni yang berkeadilan. Maka age pe etek-etek, memang porngis do, maka nai ma ase sanggup hita i tanoh Pasundan on. Kan nai do. Oh, memang lang halani banggalni. Maka yang mau disampaikan, ketika Yesus adalah pambobai na benar, tapi on konteks ni isobut domu bani panorang ai, na ginoran ai ma hubani kuria mula-mula. Jemaat mula-mula, na ginoran jemaat mula-mula halak on ai ma na domma manjalo hata ni Tuhan, na domma mangkatahon ompung ni hinan si Abraham. Next, Bang. Habis baterai atau gimana ini ya? Maka ada yang disebut dengan istilah warisan iman. Warisan iman songon na sinobut ni Bapak Parhanger tanohon ai usih ma na songon na isobut hita, bahwa mereka bangga. Ompung nami do si Musa, ompung nami do si Abraham, tulang nami do si Melkisedek. Wah, ai si Musa pe sedo na sembarangan orang be on da. Mamimpin 6000 halak Musir hun tanoh Masir. Ah, kuria sa-GKPS pe lang adong 6000 sonari on. Sonai homa ni si Abraham, nongkan ai patorang Bapak Parhanger. 75 tahun tadingkon huta raya on, huta raya, aha do ge huta ni ai. Ur Kasdim nini, laho huja, hupatuduh pe. Hubaen pe ho gabe bangsa songon bintang i langit, pasir i topi laut. Ih, 100 tahun, 99 tahun lang marniombah. Nah, coba. Tapi mereka bangga dengan itu karena disebut sebagai pahlawan orang beriman. Tapi ijon ma perbedaan-perbedaan na ianggap ni sidea, bahwa warisan iman yang dialami itu bahwa tidak sampai pemahaman yang sempurna mengenai Yesus. Halani aha? Jesus do na melengkapi. Anggo si Musa mamboan hu Masir, lang das ia hu tanoh Kanaan, pitah manatap-natap do ia hun dolok Nebo, andai ma da huta Kanaan ai, lang das ia. Tapi anggo Jesus, memang ia ma melengkapi, haganup na hurang na lobih, memang mintor iondoskon ma dirini bani silang, domma salosei. Salosei perjuangan i tanoh on, parjuangkon hita ma na i surga. Maka on ma na lang das hubani sidea, sehingga panurat surat Ibrani sihol memperjelas bahwa iman kepada Yesus lang na idupahon homa tradisi Perjanjian Lama, maka iman itulah sesungguhnya yang boleh melengkapi, na laho masukupkon haganupan ai. Bahkan anggo isobut songon Imam Melkisedek, wah, luar biasa dong. Mereka menyebut Melkisedek itu sebagai pontifex, pembuka kunci sorga. Bayangkon hita, makani anggo sidea hinan laho beribadah, sarupa ma songon hita on, maningon ipagara do lilin. Tapi anggo sidea lang lilin dope, ai ma na ginoran kemenyan alias hamonan. Makani anggo abangta parkatolik, memang tetap do sidea manutung hamonan laho beribadah. Tapi ai ma maksud ni laho mambuka pintu surga. Tapi Jesus lang pala markunci, dirini sandiri do iberehkon hubani Naibata. Dirini do igalangkon. Maka inilah yang sesungguhni. Anggo si Abraham iboan do galanganni, tapi mintor ipasirsir Tuhan. Maka anggo Jesus dirini do igalangkon. Sarupa songon hita siang ni ari on, lang pitah mangkatahon manggalang, tapi dihut do dompetta domma hita manggalang hu Bandung Timur. Haleluya, puji Tuhan. Gok ma nangkin ai huidohon Bapak Parhanger. Wah, pikiranku lang ma sompat madungkap on nini uhurku nongkan ai. Oh, lang sompat hape madungkap tene. Gok do kan Bapak, Bapak on nangkin ai manutup paragenda. Oh, gok ma pasu-pasu ni Tuhan hubani nasiam, lang pitah manumpaki na gok. Wah, begitu dia. Nah, on ma na isobut bahwa kekekalan Jesus na sinobutta nongkan ai, kerelaannya das hubani parsilang, tontu itu bukan hanya songon na sinobut sebagai simbol, tapi ai ma na gabe haporsayaonta, ai ma homa isobut hita na gabe siihut-ihutkononta. Dob konsi ai, halani Jesus ma na gabe sipambobai, na mambere warisan na benar, maka pemimpin yang benar itulah teladan yang kekal. Nah, anggo isobut hita bani bahasa Simalungun ni nongkan ai, sangat luar biasa, Bapa Inang. Ingat nasiam ma na mambobahon nasiam. Anggo ijon memang lang Jesus be na idingat, tapi ai ma para pembawa-pembawa Injil, pambarita-pambarita Injil. Maka adong tolu kalimat na luar biasa. Ingat nasiam, tonggor nasiam, tiru nasiam. Tiru dalam arti dalam hal keteladanan, humbani buah ni dobotoan sonaha do tongon ai ma hayuni. Artini bahwa pemimpin-pemimpin secara rohani na padas hata ni Tuhan, tontu ai ma na ihagoluhkon sidea. Sidea, hita ma ai tene. Au pe dihut do ijai, ham pe dihut, tontu nasiam pe dihut. Artini kita hidup dengan iman. Tanpa iman coba kita bayangkan, naha do hita boi martahan ijon. Oh, sonari lang pitah martahan. Anggo mulak hita hutanta, domma bahat pilihan. Boi marjalur darat, boi marjalur laut, boi marjalur udara. Tergantung selera, lang pitah tergantung duit. Nah, halani aha? Hidup dengan iman. Anggo lang hidup dengan iman, ra do mardalan laho mulak, daripada irampok halak nangkin nini uhur. Oh, laho ma marpesawat, ih, daripada maseda nangkin tarbakar, pojam, marlaut magunom. Tapi hidup dengan iman, ondos hubamu. Ah, begitu dia. On ma warisan iman na iboan ni ompungta na ginoran August Theis. Itanda hita do ganupan on kan? Lang sungkup August Theis, ro do ompungta J. Wismar marpala-pala. Halani ai anggo isobut ma ijon, ingat nasiam. Jadi Bapa Inang, on tugas tariap ma on manonggohon haganupan para pemimpin-pemimpinta. Lang pitah Ephorus pandita, tapi dihut ma na i kurianta on. Ise ma sitonggononta na parlobei? Bapak pengantar jemaat, pimpinan majelis, pengurus sektor. Piga sektor nongkan ai Bapak Parhanger? Ualuh. Oh. Ualuh pakon sihanrung-sihanrungni, termasuk pengurus seksi. Wah, anggo nongkan ai Bapak ai, apala tolu hali nami mandoding ni uhurku hape sahali do sa. Ada banyak edukasinya tadi di situ loh. Termasuk mangajarkon, ingat nasiam, naha cara manortor. Anggo tortor ni halak na porsaya sonai ma memang. Botoh hita posisinta. Begitu loh. Anggo boru hita, lang boi sonai tumang. Wah, kan nai do. Bahkan irik dope unduk. Anggo boru hita, ulang lewat tontonon tong tangan manortor. Memang lang adong pala ilarang ai, tapi ai ma homa ni, on ma na ginoran da etika, tung pe so idok, unge botoh hamu be i. Tapi anggo tondong homa ni hita, ulang hita hu toru. Tapi maningon sonon ma. Paku laso ikawahkon tulang, pakawah ni botou ai. Nah, irik torus laho mamasu-masu. Nah, ada semua etiketnya loh. Nah, maka anggo isobut ingat nasiam ma, aha do siingaton? Bayangkon hita, na porlu iingat, ra mamberehon hadirionni, ra mamberehon sinadonganni, terlebih ra mambere hadirion, mambere pikiranni. Nah itu, kenapa kita juga harus menjadi teladan? Karena kita mau menjadi pengikut Yesus. Maka bukan hanya sekedar kata-kata, anggo isobut, mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak ingkar. Maka anggo bogei hita nongkan ai tingting ai adong kasomanta homa ni na mandah, ai pe termasuk pusok ni uhur, sitonggohonon ma ai. Mudah-mudahan ya idingat Haleluya nomor 111 ai. Idingat hita do 111, Inang, Singer. Sai mulak, sai mulak. Ah, ulang dokah tu. Na marlajang. Wah, sai mulak ma. Malas uhur anggo tambah kasoman. Nah, itu dia. On ma, ingatlah akan para pemimpin-pemimpin. Jadi, ulang hita manonggohon anggo pemimpin ni negaranta itonggoh hita, Tapi pengantar jemaat pe sitonggohonon ma hape on. Halani pemimpin. Anggo na lewat ai, anggo huida nongkan ai tulisan ni ijai i ruang konsistori ai, PHMJ. Aha do hinan kepanjangan ni PHMJ ge? Pengurus Harian Majelis Jemaat, sonari ganti gabe lang be PHMJ, pimpinan majelis. Maka pimpinan majelis itu juga sitonggohonon. Coba bayangkon hita, age songon Bapak Sekretaris on. Lupa ia mambaen tingting, halani tarpodom marnipi-nipi. Halani weekend kan, marnipi ma ia songon na i Danau Toba. Wah, angin berhembus malam, tiada lagi yang kurang ketika sejuknya begitu luar biasa. Hape renges modom lupa mambaen tingting. Wah, coba. Boi, marah pe hita marah, nah, anggo lupa ma. Maka on ma na sinobut, ingat nasiam, maka buahni ini yang kita rasakan. Buahnya inilah yang terjadi bani hita bani panorang on. Nah, halani ai, bagaimana sesungguhnya sebagai seorang percaya, anggo isobut marhitehon ni ambilanta on, lang cukup dia hanya sebagai pemimpin yang benar, tidak cukup dia hanya punya teladan, tapi adong do perintah homa, on ma na isobut hita nongkan ai, hormatilah para pemimpin, tontu on ma na isobut marsipasangapan. Marsipasangapan dalam arti hidup dalam iman, tontu songon isobut hita nongkan ai, ketika menghormati dalam kategori, ketika ada yang terjadi masalah, ada tantangan, ada persoalan, tapi anggo ididah hita, Jesus pe iporsan do silangni. Jesus pe lang ongga mangelak mamorsan silang. Rupa-rupanya Bapa Inang, nikmat juga memikul salib itu. Sanggah i raya hanami, huboto Bapak parhengerta on atap di donatur bani panorang ai, dari 2004 sampai 2010, 2005, setiap Paskah, marprosesi salib do na, anggo i huta kan ibadah do jam 3 sore ai, anggo ari Jumat. Hansondi das hu tanoh lapang na i raya, na i lobei ni gereja Jewismar ai. Marganti-ganti ma hanami ibaen pandita gabe Jesus ni na isalibkon. Au panorang ni Jesus isalibkon ai ma tahun 2007. Sanggah ai pe domma overweight namin au. Ulang au domma gomuk tu ningku. Memang nai ma homa nini usul ni hasoman. Jesus pe, Jesus na sukses do. Ulang Jesus na merung lalap nini homa. Ah, ope homa tongon nini uhurku. Ra ma tongon au. Akhirni martenju ma anak asrama putra. Mase? Oh, hape adong anak ni inang penginjil. Kan ilonsingi do, salibkan dia, bop, bop, boyfriend. Kau kuat-kuat kau bikin tulangku itu nini. Wah, kau bikin gitu sama tulangku nini homa. Ro ma homa ni hasoman on, inang-inang penginjil, sai tangis do ge. Minum ham pandita loja ma ra ham nini. Hape anggo inikmati hita, minum pe lang sompat. Memang sodap do tongon mamorsan salib on. Tapi na gabe persoalan, halani aha do ibaen sidea gumis buatan ai. Mananggali ai ma sadari saborngin dokahna. Ah, ope homa tongon nini uhurku. Nai ma. Maka inilah, hormatilah sebagai pemimpin dalam arti, sebagai pemimpin na hormat dalam arti na ihabir hita gati aturan. Tapi isobut hubani hita ganup Bapa Inang, takut dalam hidup itu adalah sama dengan iman yang sedang lemah. Takut dalam hidup adalah on ma na mambaen halani ikawahkon hita na i tanoh on tumang. Tapi anggo isobut marhitehon ni ambilanta on, ulang tarlalap, ulang terlena, tapi pindahi hita ma huta na sihol roh, ai ma huta na manongtong, ai ma surga hasonangan. Ai do siparekonta. Ketika tadi ini adalah untuk orang Ibrani, ketika Musa hanya menyatakan itulah Kanaan, tapi sonari hita domma i tanah Kanaan, makana ulang sangsi, ulang ragu hita berjuang membuat yang terbaik i hutanta on, i kurianta on, ija pe hita maringanan. Hanami i komplek nami ai songon na majangin do pangahapku hinan. Lewat diri lang ra sidea songon na sengeh-sengeh. Alani mardalan tongon pagi-pagi. Nini uhur ni on, poso dope kawan on mase mardalani na lang horja te na, aha do horja ni on ijon nini uhurna. Jadi patugah ma marbual sipata, au pandita do au ningku. Wah, do tene nini. Jadi anggo pandita lang horja pagi-pagi nini. Au horja malam do torus ningku. Nah, jadi hubarusi ma bahasa ni sidea otik ijon hasomanta, punten ningku kan. Oh, mangga Pak Haji nini sidea, hukawahkon. Ai mase be sidea haji pandita do au nini uhur kan. Nah, nai-nai ma sonari on. Jadi dong ma na manandai makana anggo lang pe isi ise gabe marah ma. Adong na lewat ai pemilihan RW kalah do homa ni ia. Oh, tapi halani lang husise, lang huidah ia halani manusi mobil. Weh, Pak Pendeta, kok nggak nyapa? Biasanya nyapa nini. Wah, maaf Pak Haji, maaf, ini lagi serius jalannya ningku na mando. Nah, tapi anggo na legan ai, punten, mangga Pak Haji nini. Jadi malas husungkun ai mase be sidea haji ningku. Nasiam ma ra boto nai kan, memang ianggap magak ni ai, anggo domma na bapa-bapa haji nari ma nini uhurni. Oh, hape hita ge marulak-ulak hu Jerusalem, lang mintor homa ni gabe haji kan, haji. Aha do? Oh, ate na pandita. Nah, on ma na ginorpa, na ipagolpa hu tongah-tongahta, hormatilah. Anggo isobut marhitehon ni ambilanta on, begitu luar biasa, Bapa Inang. Perhatikanlah akhir hidup mereka. Akhir hidup na isobut ijon, bahwa Jesus diakhiri dengan salib. Maka anggo hita, ai ma na laho mangkatahon sebuah kesetiaan, sebuah kesetiaan dalam arti, ai ma na berkaitan hubani caranta manggoluh. Arti ni caranta manggoluh itu juga tergantung bagaimana cara kita beriman. Nah, tongon Bapa Inang, dengan kondisi anggo isobut hita bani panorang on, pasca Covid rata-rata masih goyang secara ekonomi. Anggo be hita haporsayaon pakon hagobiron, piga persen ma hagobiron, piga persen haporsayaon das hubani panorang on? Ulang das bahat tu homa ni hagobiron da. Oh. Anggo songon na gobir hita mintor dodingkon hita ma, 436 dai, tulang. Sadia do kan nari paimaonku, dompet marisi nari manumpaki Bandung Timur on. I do uhurmu, mintor roh ma tongon, mintor roh ma kawak. Bayangkon hita, dingat hita, janda sarpat. Ya, minak na otik on na man pakon ni guri-guri on na man do, habis on matei ma hanami nini. Wah, roh ma nini ompung tongko ma, baen ma hujon lang marna matei. Sonai ma gak ni hita on. Mungkin anggo be hita do pangarapanta. Naha nasiam inang, sungkut do gaji na ibere bapa untuk balanja sabulan on? Lobih tene. Anggo hurang do ija adong durung-durung. Boi dope mambere durung-durung, boi dope manuhor seragam. Oh, nangkan ai sektor Samaria do utusan na laho hu Bandung angkin nini hamai tene. Wah, pos ma uhur anggo domma Samaria. Halani aha? Anggo nidingat ma bani Bibelta on, Samaria paridop ni uhur. Berarti mansungkupkon ma tongon ni uhur. Idingat hita kisah ni ai kan. Adong ma halak na tarsamun. Ada orang yang tertodong. Lewat ma imam, wah, nggak bisa, saya mau maragenda di gereja. Nanti saya najis. Asogot ma in. Lewat ma homa ni sada nari ijon, anggo ijon ai ma imam-imam. Wah, nggak bisa, saya mau boban doding, nanti najis. Parpudi ma in, ipaturut ma. Roh ma halak Samaria. Ipanaik hubani halodeni, itaruhkon hu rumah sakit persahabatan. Tambari lobei on, anggo hurang duitni on ma lobei deposit. Patar au roh. Ise ma paridop ni uhur na tolu on? Halak Samaria. Maka anggo ibagas pikiranku nangkin Bapak Parhanger, berarti haganup na hurang isungkuphon par Samaria ma hinon. Ulang mabiar nasiam age sonai da, masiap seragam. Biasanya asal borangkat homa ni marseragam do tong. Sedangkan bapa ai nongkan ai seragam, jas sibirong. Ai masuk-sukun nongkan, mase putih si hitam ganupan on, hape au pe lang sonai ni uhurku, hape na laho, doding ni mangkelas ahman. Memang anggo tortor ni na porsaya sonon ma age, lang hu atas lang hu toru, normal. Tapi anggo tortor sonon nongkan ai, oh berarti tortor ni tondong ni uhur, kan begitu loh. Tarima kasih bani nasiam Bapa, ipangingat nasiam. Memang sonai ma anggo tortor ni halak na porsaya, memang normal-normal sajalah. Nah, begitu dia. Nah, on ma na ipagolpa. Mase porlu hita berjuang dalam kategori sebagai seorang percaya? Artini, identitas, integritas sebagai halak na porsaya harus jadi taruhan, janah on ma na ipagolpa marhiteihon ni ayat 8. Kristus itu adalah tetap sama. Halani ai, sonai nantuari, sonai sadari on ronsi sadokah ni dokahni. Halani ai awas dengan ajaran-ajaran sesat. On ma na ginoran, Kristus tetap sama dalam kategori termasuk ajaranni, das hubani panorang sonari on, para pemimpin do na marganti-ganti. Maka marganti pemimpin ra marganti soal peraturan. Hanya di situ. Anggo holong ni Jesus totap do. Holong ni Jesus manggomgom ganup na porsaya. Oh, begitu ya. Jadi nggak pernah itu berubah. Lang pitah na laho hatahonon bahwa holong ni Jesus manggomgom. Tapi on ma na ginoran homa bahwa pengajar-pengajar sesat itu berbicara tentang sipanganon. Termasuk ma on na bani kuria mula-mula bani panorang ai. Apakah layak lagi kita memakan anggo domma, aduh, daging na domma igalangkon, termasuk hu kuburan, hu bona ni hayu. Ai boi pe sipanganon ai. Ai lang sipanganon be anggo domma ibaen hubani pargana-ganaon. Nah, on ma homa sekaligus bahwa laho mangkatahon dasar ni Jesus, halani sanggah lohei si Petrus, "Tuhan, saya lapar dong. Kasih makanlah." Di mana? Ibere ma haganupan sagala pinahan na lang ongga ipanganni. Wah, ini haram Tuhan, nggak boleh. Ulang ihatahon haram, na domma hupapansing. Halani sedo na masuk hubani pamanganmu mambaen ho mardosa, tapi na luar humbani pamanganmu. Nah, kan begitu. Maka ini sangat luar biasa sekali sebenarnya na sihol hatahonon bahwa ulang halani sipanganon, tapi hita on gati martumpu halani sipanganon. Partonggoan mangan. Halani hanami pe tor ipasirsir do sipanganon ijon, Bapak Parhanger. Mangan ma lobei nasiam, mangan. Halani agak marputor-putor do kah na sogot. Halani na bahat ai itutupi hasomanta on dalan on. Tontu domma loheian nasiam nini, ipasirsir do tongon. Memang on ma tongon anggo domma hasoman sahaporsayaon, memang ibotoh do pangap ni hasomanni, malas do manguhur. Tapi ketika bicara dalam hal soal sipanganon, age pe satiga na pe pakon Bapak pengantar jemaat on, halani domma do kah hita i parrantoan. Memang na somal hubani hita ganup, Bapa Inang, tondong pe hita dayok surduk-surduk do, boru pe hita dayok surduk-surduk do, resmi do ai. Anggo dong pe pangiringni na marminak-minak, sekedar pangiring do ai. Anggo dong pe kasimundur-undur, tapi dayok ai do na paling intini. Baik marpusok ni uhur, sonai age marmalas ni uhur. Tapi ibotoh hita do filosofi ni on masih baen binatur secara Simalungun. Secara iman mungkin ya. Ai dayok do na parlobei puho haganup setiap pagi. Kurkukuak. Bangunlah, berdoa syafaatlah, bangsamu sedang kacau. Tapi secara filosofi Simalungun kita juga harus tahu. Anggo ibotoh nasiam pe tontu na madear, tapi ipabotohkon hanami ma na ibotoh hanami. Sonon, Bapa Inang. Ompungta hinan na ijia, lape adong alat untuk mendeteksi segala sesuatu yang akan terjadi, termasuk soil tester, tanahnya ini bagus atau tidak. Halani ai, anggo ibuka ma sada parmahanan, ibuka ma sada juma, tontu berikutni aha ma sibaenon? Mambaen sopou. Ija do baenon sopou? Tontu lang mangidah ija parguling ni ari, tapi ipaluah ma dayok on. Maluah ma ipaluah. Ipaluah do, sedo na maluah. Kan beda do anggo na maluah. Anggo na maluah berarti laho sayaton, lang saut. On ipaluah. Ipaluah i juma. Ija ma kin dayok on marhaer? Margaer, tontu ijai ma ia mangan, kan begitu. Di mana dia mencakar-cakar, di situlah dia makan. Akhirnya kalau anggo domma golap ari, ija do ia modom. Makani, anggo domma songon i huta hanami sanggah na i raya, Pak Parhanger, lang sungkup kandang ni manuk nami, maka adong do tidur i lantai opat, i lantai lima, age pe rumah salantai, halani hayu do sidea. Tapi asal roh mamboan dae anak ma tongon, halani bahat parponopan ni sidea martolur. Maka anggo domma marhaer, anggo domma modom ijai dayok ai, lang adong na barani be roh hujon, kalajengking, lipan, ular, segala macam, minggir semua. Lang na botoh hata hanja dapot sidea teori ni ai. Makani ai do ase ibaen ijai ma parsopoan, lang hape na ura-ura ai. Makani anggo das hubani panorang on sihol mangkatahon, anggo isurduk hita dayok, berarti sarupa ma mambuka juma, artini mambuka juma, mambuka goluh na baru, mambere kehidupan na baru. Janah sonai ma nangkon ai amplop sebenarni, age pe secara mata lang ididah hanami na dayok surduk-surduk, tapi anggo haporsayaon nami, dayok surduk-surduk, dayok surduk-surduk. Sonai ma nangkon ai bagas pikiranku. Tarima kasih ma dayok surduk-surduk nasiam. Ase lambin martolor, lambin maranak, lambin manggargar ma tongon haganupan pansarianta. Nah, on ma na ipagolpa, sehingga anggo isobut ijon, lah jadi lang ikut-ikutan kita, lang ikut-ikutan. Tapi on ma homa na ipagolpa bahwa kita itu sangat berharga ketika kita memiliki budaya yang sangat dan begitu luar biasa. Halani ai on ma na ipagolpa bahwa ketika kita sudah menjadi pengikut Kristus yang setia, harus dijaga juga dengan ajaran-ajaran sesat. Maka mau tidak mau, sebagai seorang percaya harus siap menderita karena Kristus. Siap menderita. Kristus menderita adalah sebuah rumusan iman sebagai mengatakan bahwa itu adalah sebagai ucapan syukur i tongah-tongahta. Anggo Kristus rela menderita, anggo hubanta sihatarimakasihkonon ma sonari on. Kita tinggal mengimitasi, kita tinggal mengikutkan. Ketika dia menjadi seorang yang menderita, maka haluahon ma hubanta. Lang iparsoalkon sebesar apa, semerah apa haganupan pardosaon, tapi dia siap mengampuni. On ma na ginoran. Janah on ma homa, anggo Kristus yang siap menderita, na sihol mangkatahon bahwa lang idingat-dingat be dosanta, on ma homa salah sada tujuanni, ase marhorja banggal hita ari Minggu on. Ijalo hita ruti pakon anggur. Tentu itu bukan hanya sekedar simbol. Tentu itu bukan hanya sekedar na laho mangkatahon dagingku do on, darohku do on. Tapi sebelum ijalo hita daging pakon daroh ai, sungkun-sungkun na ija do na borat pangahapta mambalosi ai? Porsaya do ham ruti pakon anggur na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus? Porsaya do. Anggo ai podas do rateni. Ra do ham mangampuni salah ni sianu ai, anggo terjemahkon hita. Nah do, podas do hita mangkatahon ai. Ra do mintor, ea, ra do au. Hape dong opat kesalahanni. Salah A, salah B, salah C. Salah A huampuni Tuhan, tolu nari lang da ningon. Mengampuni, mengampuni lebih sungguh. Ku tahu Tuhan lebih dulu sungguh mengampuni. Maka horja banggal na pansing, makna pengampunan itulah yang paling luar biasa. Coba kita bayangkan Bapa Inang, anggo lang iampuni Tuhan kita, naha ma tongon hita na talup i lobei ni Tuhan. Halani soal dosa, lang pitah na taridah. Yesus juga mengatakan seperti itu. Kalau soal Farisi, soal aturan, semua ini macam. Tapi dalam pandalakonon, tunggu dulu. Halani bahat do aturan, tapi lang tardalakkon. Maka kita juga adalah orang yang terbatas. Maka ijon ma hape, sugari lang pe iakuhon ham, sugari lang pe haganupan isasap hami bagas uhurmu. Memang anggo Jesus domma isasap haganup hakuranganta. Sehingga jangan ragu, jangan hita sangsi, roh hubani Tuhan. Anggo istilahni marsiarahan ma hita. Marsiarahan. Lang huboto. Anggo na sapari memang na marguru do na boi marhorja banggal nini kan. Cuma sonari lang pali absen ra tene Bapak Parhanger. Lang iabsen. Ai sarupa do songon bani pesta kan. Au gati do paruhurkon ai maka na tartawai ibagas uhurku. Apalagi ma pesta pamasu-masuon. Ise hita na baru mamasu-masu? Makana mungkin boi do ra iperbaharui hita kinange-nange kalimat ni ai. Hubani na pinarsangapan sanina tondong boru, roh ma nasiam, laho pamasu-masu parrumah tanggaon niombah nami ari tanggal i GKPS Depok. Nah, on ma na porlu sirubahon ai. Dob konsi salosei hun gareja, riap odor ma hita hu gedung Edelweiss, laho riap mangan pakon minum bah malas, irik mambere adat na hombar hujai. Marsiarusan do hita ai. Marsiarusan kan? Iarusi tapi lang iantusi. Mase? Artini ai, anggo bahasa ai sebenarni iarusi hita do. Dob konsi salosei hun gareja riap odor ma hita manjalo indahan na malas pakon minum. Artini na lang hanggareja lang boi mangan. Kan itu sesungguhnya. Hape na roh hu gareja ra do memang 100 halak, tapi i parpestaan ra do sampai 3000 halak. Alo-alo inang parmainmon. Ah, sonai ho siho mani cair. Romban sihol pamalas uhur. Wah, apalagi se si inang markoor ma ho mani sambil padaskon malas ni uhur. Ham Jesus siparmonang, jago do mani konduktor ni inang on. Anggo i gareja sonon do mardirijen, tapi anggo i gedong sonon. Marsiarusan ma hita ai kan? Ah, halani jagiah-jagiah haganupan homa ni ididah tondong on. Ham Jesus siparmonang, sai roh ma ham bannami. Ah, sodap ma tongon. Patar sadia, tambah kas, mamboli baju baru. Ah, begitu dia. Ai ma na ginoran on. Kita nggak mau saling menyalahkan, tapi itu yang kita lakukan. Dob konsi salosei hun gareja kan jelas do ai. Berarti sarupa songon nongkan ai, anggo lang hanggareja lang boi mangan. Tapi anggo horja banggal ari Minggu on, hita na mangarusi, kita di-review, kita di-refresh kembali akan makna sesungguhnya dalam hal soal parsilang, dalam hal soal penderitaan Jesus. Halani ai arahkon hita somatta, mana tahu dong na lupa. Minimal on ma nongkan ai, hubani nasiam bapa nami pengurus sektor, hubani nasiam hasoman nami pengurus seksi bapa, seksi inang, termasuk seksi naposo. Baen nasiam ma mungmung saminggu on. Patar ni ai. Ulang lupa hita marsiboan dosani. Nai ma iboan hita. Irobah hita bahasa ni ai. Roh hita marhorja banggal ningon ra do payah. Ulang lupa hita marsiboan dosani. Patarni, ulang lupa hita mengampuni hasomanta. Ulang lupa hita mambere persembahan. Baru ari Sabtu roh ma hita patar marhorja banggal. Ah, begitu dia. Nah, on ma na ipagolpa sebenarni bahwa ketika kita mau dikatakan bahwa jangan terlena humbani tradisi-tradisi, on do na masa bani halak Jahudi, na laho mangkatahon bahwa kebanggaan itu begitu luar biasa, tapi mulak ma songon isobut hita bahwa semua itu terselesaikan adalah dengan salib. Bukan dengan manna di padang gurun, bukan hanya dengan tanah Kanaan, tapi saliblah simbol pemersatu, janah salib sebagai simbol na igoran berbuat baik adalah sebagai ungkapan iman. Berbuat baik adalah sebagai ungkapan iman, songon na isobut hita. Tontu ipaingat marhitehon ni ambilan on hubani hita ganup, Bapa Inang. Baiklah orang yang memuji, baiklah orang yang memberikan persembahan, ai ma na gabe galangan, ai ma homa na gabe hasaksian, sekaligus na laho manaksihon bahwa Jesus adalah sebagai pembela i tongah-tongahta. Jesus adalah sebagai sahabat i tongah-tongahta. Artini ai hubani hita ganup, Bapa Inang, bahwa persekutuan yang luar biasa, ai ma na mampu mambahen na madear pakon na marsibere-bere. Ai do istilah ni on, on ma awal mulani na muncul istilah koinonia. Koinonia bersekutu, berbagi, membangun kebersamaan, membangun persekutuan, termasuk marsirupan hubani hasoman. Ai ra do da, anggo dong pe hasoman na sihol iurupi lang homa ra, ra do boritan uhurta tene. Makana coba bayangkon hita filosofi ni hita ai homa. Borit mulak mambere, boritan do mulak. Terbalik do ai. Oh, terbalik tene. Borit mulak mangindo, boritan mulak mambere. Makani anggo mambere demban pe lang sungkun sonon. Age pe bani zaman modern on, nam demban on, angka sonai. Tapi anggo poto ni ai, demban satampuk pasaloseihon segala dosa. Ah, kan begitu dia. Nah, on ma na ginoran nongkan ai, ungkapan iman dalam hal soal perbuatan baik, maka isobut, tangihon balosi nasiam na mambobahon nasiam dalam kategori. Maka panurat Heber mangkatahon, sipambobai itu disebut dengan ai ma sijaga tonduy, sipambobai ai ma na marmuduhon haporsayaon, maka songon na isobut hita bahwa itu juga real das hubani panorang on, yang memberikan dirinya, dia menjadi self giving. Anggo Jesus na tarsilang, tontu sonai ma hita homa mamberehkon dirinta. Minimal pambobai ai ma hubani dirinta, mambobai hubani na madear, mambobai hubani sijengesan, tontu on do na iperjuangkon hita das hubani panorang on. Dobkonsi ai na parpudi hubani hita ganup, Bapa Inang, loja ma nasiam ra homa ni tene. Nah, Jesus sipambobai na bonar, Jesus pemimpin yang kekal, pemimpin yang benar. Tontu on domu hubani topik ni na isobut bani minggunta saminggu on. Dalam kategori ketika Yesus sebagai sipambobai, dia memiliki sifat mengasihi dan memiliki konsistensi yang begitu luar biasa, sangat luar biasa dalam arti lang ongga berubah. Anggo sanggah sikola minggu pakon dakdanakta sikola minggu mangkatahon, Tuhan Yesus tidak berubah, memang sonai do tongon. Tapi aha do na lang marobah ibani dirinta? Tontu ai ma soal haporsayaon. Soal haporsayaon yang selalu bertumbuh. Maka ketika Yesus punya sifat mengasihi ibani haganupan aktivitasni, maka on ma homa sumber kekuatan, sumber malas ni uhur i tongah-tongahta, sehingga kekuatan na sonai ai ma parohkon pangarapan, kekuatan ai ma parohkon toguh ni uhur, sehingga sifat kepemimpinan lang be istilah otoriter, lang i lobei lang i pudi, tapi domma saling bergandengan tangan yang mengutamakan na ginoran adalah istilah kerendahan hati. Halani ai Bapa Inang, tontu on do na gabe malas ni uhurta. Jesus pambobai na benar, artini sarupa do Jesusta. Age pe marbeda cara ni hasoman, mungkin dalam cara menyembah, marbeda bahasani dalam cara menyembah. Tapi ketika Yesus sipambobai na benar, jangan sangsi dan jangan ragu, ondoskon hita ma dirinta hubani pambobaion ni Jesus. Ase martuah ma homa ni hita Bapa Inang, anggo Jesus do mambobai goluhta, ingat bahwa yang terbaik ai ma na gabe rupeita, terbaik menurut Jesus, terbaik menurut kita, terbaik ma homa hita i nagori atas. Amen. Martonggo hita. Tarpuji Ham Tuhan, bani holong-Mu na paingatkon hanami, bahwa Ham do tongon na gabe sipambobai na bonar i tongah-tongah nami. Kami sadar akan identitas pakon integritas nami sebagai seorang beriman yang sangat terbatas dan sangat lemah, sehingga butuh tuntunan dari Tuhan. Tolong teguhkan dan kuatkan iman percaya kami, sehingga pambobaion na humba-Mu akan selalu menjadi suatu semangat na baru hubannami. Ketika Yesus sebagai pambobai, mungkin kami akan menemukan kerikil, mungkin kami akan menemukan duri-duri. Tapi ketika Yesus sebagai pambobai, maka hasintongan-Mu ma ihagoluhkon hanami. Hasintongan yang membawa kebahagiaan. Ketika Yesus sebagai pemimpin yang kekal, maka tanda-tanda kerajaan-Mu semakin nyata i tongah-tongah ni goluh nami. Bahkan marhiteihon ni hanami sandiri, ai ma na gabe hataridahan ni buah-buah ni harajaon-Mu na domma sorap i tongah-tongah nami. Ase ondos hu Bamu, pasu-pasu Ham ma haganup kuria-Mu on, bapa inang na maposo niombah nami. Biarlah kami siap untuk menjadikan Yesus sebagai pemimpin yang sejati, bahwa Yesus sebagai pemimpin yang sejati yang lebih tahu apa yang terbaik domu hubani sura-sura nami. Sehingga segala rencana, segala keinginan haganup sura-sura nami, biarlah kami capai, kami raih, bergandengan tangan dengan Tuhan. Lang berjalan sendiri, lang loja sendiri, tapi rap pakon Ham, bobai Ham ma hanami. Khusus ni hinaholongan nami, na ibagas pusokan ni uhur, mungkin karena ada masalah, masalah keluarga, masalah ekonomi, masalah niombah, biarlah Tuhan senantiasa yang menjadi pemimpin i tongah-tongah ni kehidupan nami. Anggo dong homa na ibagas malas ni uhur, goki Ham malas ni uhur nami, malas ni uhur halani pertambahan umur, malas ni uhur halani pertambahan usia pernikahan. Biarlah Tuhan yang menjadi Alfa dan Omega di dalam segala malas ni uhur nami, ase totap ma gok malas ni uhur nami in. Khusus ni hubani niombah nami Gabriel Purba yang sedang sakit. Marpanatap Ham mambere pemulihan, mambere hasabaron hubani na matoras, para medis juga, sehingga bani proses perawatan dia tidak akan jenuh, tapi dia senantiasa melihat bahwa ini adalah momen terbaik untuk menerima semua anugerah daripada Tuhan. Sonai homa age hubani haganupan sura-sura ni kuria-Mu GKPS Depok on. Tuhan yang lebih tahu, keluarga demi keluarga, pribadi lepas pribadi. Tampeihon Ham tangan-Mu pargogohon na so tarimbang in, mamasu-masu manramoti sidea, sehingga bani haganupan sura-sura na madear, sura-sura siparayakon, baik secara keluarga, sektoral, seksi-seksi, ase ipadomu hanami ma ibagas kuria, marhasomankon Ham ma hanami pasautkon in. Holong ma Ham Tuhan, on ma elek-elek nami, tangihon balosi Ham tonggo pangindoan nami, domu hubani harosuh-Mu, ase sintong ma Ham na gabe sipambobai bani goluh nami. Amen. Bapa inang na maposo, paima iondoskon hita galanganta hubani Tuhan, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14 na mangkatahon: Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Bapa inang, sonai age na maposo, sambil padalan galangan, mandoding hita humbani Haleluya 406, ayat 1, 2 pakon 3, hatahononta diatei tupa ma. pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Dodingkon hita ayat 3. Tanoh na gombur musim pe dear, torsa ganupan mambahen jagat. Jeje sidahon damei do iji, in ma tanohta hatubuhan i. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Dodingkon hita ayat 1. Hatahononta diatei tupa ma, ai negarata tanoh na lambun, laut bolak dolok ni pe rata, talun jenges apar do haganup. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Dodingkon hita in haganupan. Pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hu bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaanMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah manggoluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Naibata pargogoh na so tarimbang, na marsuruh Tonduy Napansing manondangi hagolapan ni dunia on. Torangi Ham ma hauhuronnami, laho mangidah hinabayak ni idop ni uhur pakon pasu-pasuMu, ase lambin talar ma buah-buah ni Tonduy Napansing bani goluhnami, ibagas holong, malas ni uhur ampa damei, marhitei Jesus Kristus AnakMu, na manggoluh anjaha na manggomgom rap pakon Ham, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom banta ganup. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta ganupan. Tarima kasih ma bani Tuhan, domma dear jore mardalan ibadahta. Tarima kasih bani Bapak Pendeta, pakon haganupan na mangidangi bani sadari on, Tuhan berkati. Tungkin nari habis marsalam pakon ni siparugas i lobei on pakon nasiam tamu nami han Bandung Timur i lobei on, masuk hita use, ai ma laho mandihuti pangapohon bani keluarga John Ari Saragih. Sonai ma hubani nasiam GKPS Bandung Timur, pimpinan majelis jemaat, panitia, tangsadia pe holi tarpatumpu, ai ma malas uhur nasiam hite tonggo nami, ase mardalan dear pestanta bulan Oktober on. Sonai ma, ijon ma nasiam siparugas, salam hita ma ganupan hu lobei. Sampai jumpa bani ibadahta minggu na roh.